juego. Está bien, lo hicimos. Pero no hicimos nada. Está peor que antes. Dijiste que si se roban la copa todo se arreglaría. Pero no, es un completo desastre. Bueno, no se puede todo. ¿Jugamos tenis? Me encanta el olor de una pelota. ¿Tu sombrero otra vez es mágico? Ups. Bueno, ahora que ya no hay gato encerrado, por usar una frase arcaica y despiadada, ¿por qué no sacas tú? ¿Tuviste tu sombrero todo este tiempo? Sí, planeé todo el día. ¿Cómo que planeaste todo el día? ¿Todo esto? Sí. ¿La destrucción de la casa? Sí. ¿El secuestro de Neville? Sí. ¿Rebanarte la cola? Sí, no. Eso no. ¿Sabías que abriría la caja? ¿Por qué crees que la hice mi única regla? Sabía que la romperías. Ahora, ¿quién quiere jugar un doble contra uno? Lo siento, tocayo. Gato, dijiste que no pasaría nada malo. Gato, tienes que salir de esta casa. No conozco ese juego. No es un juego, y nada de esto lo es. Pero creí que solo querían divertirse. ¡Mira la casa, gato! Tienes razón, saber divertirse se puede aprender. Y tú no aprendes cuando es suficiente. ¡Ahora largo! Susie. Cruel. Por favor. ¡Largo! ¡Gracias al cielo! Sé que este no es momento para decir sí, dije, pero... No es el momento. Mira por la escoba de un balde. Conger, mejor sal de aquí hasta que mamá se haya calmado. No, eso es mi culpa. Lo enfrentaré. Escucha, mamá no tarda en llegar. ¿Por qué no te vas arriba? No me iré arriba, me quedo contigo. ¿En serio? ¿Por qué? Dos razones. Uno, ya no hay escaleras. Y dos, yo soy tan culpable como tú. Somos responsables. Gracias, Ani. Por cierto, eres muy buena hermana.